Baby, usaone tu kuchedwa tu. Bambwanga ndovuta koma iweyo ndi maonekedwe ako akuvomera ndithu. Ndikudziwa zota ndivomera. Koma ndikuvuta kwako ndikuopa ka. Osaopa kwenikweni yayi. Koma beru baby tu inetu ndimakukonda tu kwambiri usadere nkhawa. Koma bambwanga ndovuta ka. Ndovuta ine ndimadekhetsa midala yovuta mkazi. Watero hane. Sikwanda bwera kuzaonekera baba. Ndinu ayitali kuzaonekera. Si apa basi ndikwatira. Walambe kundiwerengera. Hane. Koma tu iweyo akuvomera kale. Koma sachibwana tu musiyetu ka. Koma sewe ndikulwa kuti sachibwana usiya baba. Ndisiya koma ulibe mata ndi bambwangawo. Mkazi. Koma kumutsitsa. Sikufa ndijowodi. Obwenaje. It's the guys to hear. You are really welcome there, but how are you, my daughter? I am fine, Dad. And how are you, young boy? You didn't understand what I'm saying. I'm really sorry for that. But I'm saying that ulibwanji kanyamata. Ndibwino. Kaili matala. Inetu watazi tu mukundonera. Koma tu mele. Kodi awa ndi alendo matabwera aja? Tate. Kodi mpongozi ujandiwe kani? Ndine nditu matala. Moti ndiweyo nyamata mumampakitsa mwana wanga kuti azigona kubwalo zona. Amakhala kona ndineyo nditu. Ukutanthauza kuti samakuna kubwalo ndero kumapati sibanja? Mukapatsa kumapati. Sili makhatsawo kwambiri. Sikanatoka kazokisana fonera kwawo tu amakhala zotirirwa kuna panja. Ngakhala kazotira nakagona tu kunyumba kwa wina wake. Ndero tisimakaritsa nditu matala. Mwana wangayo adangoti tuwayambatu zamapati. Pano amuna akuchita kuwerenga ndeno pano pakufuna ndizoti mwamuna ndiweka basi. Asandandaula ndineyo ndithu palibe sowina. Siyo ntokazi. Hani ndiwe wekha. Ndiwe umandisamaliramo ndikabe sowina wachani. Mwamuna sawamira ngati. Ndikufuna ndizoti yesamaumile. Shit message. Tandiwerengere ndito apongozi tu. Abeletsani ndiwerenga sadandaula ya. Hani ndinakawerenga tukoma. Ndeno tu eko tu Maria mwanawe. Simapweketsa apongozi anga kapena apongozi muwerenga. Ndiwerenga ndithu. Kwayani tukumeneko tu apongozi tumuwerengetu kwaya. Komano apongozi chonde tumuwerenge tu mokwezerako. Mokweza ese. Tumutelo. Chabwino. Mpongozi kungoti tu ineyo tunthawi zambiri ndimapatsa tu Maria ayo kuti awerenga. Ndeno tawerenga tu mwachangu. Samatha kulemba amene. Sizikuoneka sanambe. Zibolobosha zokhazo izi. Zona hane ndebwetsa ndiwerenge. Chabwino tawerenga ndiwe mkazi. Hane ndi message tokweyatelo ya checking balance. Zikhala kwanyi zibolobosha. Muteka tu munthu wako itu samadziwa tu kuwerenga tu Maria. Ndimadziwa tu kuwerenga. Ndeno chakuti ndichanikwanika kuwerenga message yakuyatelo. Unalekeza standard chana apongozi. Amba za standard. Tu ndisomwe tikukamba tu mpongozi kaya. Unalekeza standard 1. Kapena ndavamula kuika fomu kapena bwanji. Study form ya standard 1. Iwe tu pamene ulipo simpongoziso. Mwana wene tufuna zakwatile mwamuna welenga masoko yangu la English kaya. Amba za English. Tisomo tikudena zongo welenga we. Mawelenga. Kaya uma welenga kaya uma yankula uma chimwe tingabusi. Ona tusana tuwanjira. Kupanda kuti pangasaiwe akaza tulinyasi malwana.